Tambuah sanak bulek Neti, tolong ayuan panah lagi ko ka gujainyo. Dek lah lamo ndak mandanga di lagu Kamang Bakayu dari Bang Freddy. Salamaik bagirau sabalah suntuak. Sudah tu dipakai oleh. Ndak tabau. Ndak tabau doh. Ndak tabau doh, Alif doh. Cubo pegang. Dari Dakan Ciang, nak, ulanglah pantun itu sabanta ko baliak. Cuma, Freddy, gontaian. Juntaian saluang saketek lai, Jan Freddy. Ambiakan saketek lai. Di Kamang Bakayu. Pasan Dakan Ciang. Yo, Haji Budi, salamaik datang, baiak Kamang Rayah jo kawan-kawan nan baru tibo, samo di dalam lagu tu. Baitu jo mamak jo dunsanak nan lainnyo. Maaf, kok ado nan indak tasabuikkan namo, kok indak taibokan gala. Saingga Pak Jorong jo kawan-kawan nan baru tibo dari mudiak. Panitia, baitu juo salamaik datang Putra Tai. Baiklah, kalau model itu bunyi pantun. Kami namuah basaba, tapi sampai bilo? Dari rombongan balakang. Lanjut. Tasabuik bana, oi urang balakang, buana pakanciai. Inyiak limo, oi, oi, ama, oi, om, namuah megah, apang tajatuah pulo di nan data, urang pulo nan manulak anu. Pasan Narul, tangkai karisiak. Dari Injil Mulimo Bang Dipa, Lalang Buana, rombongan Bayuah Maninjau, tikam dek nan tinggi onggok, Yanti Siliki. Dari Injil Mulimo. Au ka Najmuddin. Dari rombongan Kambang Raya, ka Najmuddin, ka Kambang Raya, salamaik bagurau samalam suntuak, kabake mamak jo dunsanak, kawan-kawan sapagurauan, ketek indak disabuikkan namo, kalau indak dibukakan gala, dalam lingkungan salam, Kandah Jibuti, sarato Daan atau Kambang Raya. Ya, selamat mendengar, sudah tu di konten Yanti. Oi nan ade alun, oi Haji Bududuak, di nan elok nan kanduang. Ayah bolot panjoroan, ayah baru lainyo tibo dalam malam, Saudara, walaupun sakarek. Ado sunnah, didanga pantun sunnah, lah ado baransua kapandaian saketek-saketek bina. Naiak sunnah, dari Karajo Budi, Daan Kambang Raya. Oi, barabana, oi, baharu, oi, jidu, babuah, babuah, bariai elok. Oi, buruak juo onde, oi, oi, abang, oi, lalai di mato urang. Ragu den dio lalai, oi, ajibun manangalu tibo di siko. Oke, nanti dari Nyiak Limo Limo, Bang Dipa, kawan sarato Bang Hendra, Bang Eki, sairang jalan komentari. Sabanta, sabalun urang suriki kateh, Mak Itam. Kalau model itu tetap dipapanjang, antakan atau sampaikan ka gujainyo dari Mak Itam bapasan. Lanjut. Duduak lai, Hop, walaupun sakarek, mamak den pandai bana Putra Banjar manyusun anak dendang. Nan di tangah, nan ka situa, pado barongkatan sajonyo nan gadang-gadang. Kenyak gurui-gurui, itu gurui-gurui. Dari Karajo Budi, Daan Kambang Raya. Lalang buah, Luko di tangan, oi Tuhan, oi, dapek diubek. Oi luko ati, oi inyiak, oi sia nan tahu. Kato bajawek kayo pasambuik, nan ka namo Haji Budi, mangko di tangah nan gadang-gadang dobol kardan diduduakkan, tonggak pentas jo skornyo lai tagok di tangah, kalau di tapi alamaik ka patah pentas malam kini. Hop. Yo, nan baru tibo mamak dari sana, maaf, ka dak tasabuik namo, ka dak tibo kangga, maaf, ambo mintak sabagai jurumudi, salamaik datang. Dicaliak-caliak malam kini, Mak, tantangan pangek cibadak, tasuruak duduak di tapi sakali. Di tangah lah duduakan, dek lah ado nan gadang-gadang baduduak jo di tangah, nak nampak dek ambo doh, batambah ketek pangek cibadak saiznyo malam kini. Dari Karajo Budi, sarato Daan Kambang. badendang basalawat. Lah mararau ajo bunyi, eh. Dari Kadaji Budi, rombongan Kamang Rayah bakawan-kawan dari Kamang. Lanjut. Bialah ketek nah, ayah di bumi balai, badan ko ketek. Tapi salero mak bujang marando lalai, lai gadang juo. Karam tendinyo memang, karam badan den lalai, dima-dimanyo. Op, Mas, lah kalua tumpu dari Pangek Cibadak, lah ka lalo den baliak. Dari Kadaji Budi. Op. Op, Mak Kayo, kalau indak ado panah parasaan malam kini, jan gulo-gulo jo cucuik gah, bialah Mak Kari nan mambalikan rokok Sampurna. Nan Mak Kayo nak masuak malam kini dah. Yalah, tinggakan lagu nan iko.